gabung ya. Misalkan saya lagi ke pameran halal market yang ada di Malaysia. Jadi sudah ke tingkat nasional. Jadi hari ini kita memang membuktikan bahwa donat itu dunia. Jadi kita mengikuti pameran dunia yang diikuti oleh 88 negara. Nah, kita memperkenalkan bahwa di Indonesia Ladies and gentlemen, the expert panel session, topic